Najitagang ani wakno phunungnai jotna phungkaham hanhai malaju khano baitesha katal video lamsugo jotna video no je nai tungai rongna je subscribe page kisa khairsa pade ana an tini nangma kisa an dugan bai ani wagrok phungnai na rok nai tungde ani video tai an dugan khetini ang mani rokna ya mani kubangma tongkha mani harja glak tini mani paikhangai kisa paikhangai hanai tamni mo kisa parani dugan bala chikonsa dugan tani kai parani dugan papangai ang mani amse burung ya mani nihar mano burung haikono paijagla khanai ang paikhaina na hata payo phalo naharo mutikhai tongtang tabugang an dugan kisa phunungnai naidi tini mani kubangma tongkha an dugana hangtilino an dugan dongni update roi chungno rok je dugan nugya khani gai tini naidi ani dugan nugnai jodi channel no subscribe page channel tungai video no gai subscribe kisa khairja bade naidi tabugang an dugan phunai kisa chikon san dugan khai momo han dugan palisas khai jumata tamai chumani rok yang terus Natecha orek prakrinya kha aki khe rek rok rei dugan demani no jenugi atolani video thangnya je scooty ke no bising dawang khanano rokan dukan agi bomutinya sutu rek simi tak rekha o rek simi katal paikya aika hawase rei chongmani jenugia khongai tolao thangna ji ani dukan piliani dugan najitagang ani wakno phunungnai Terkena gede. Tamu kai. Je wak nok tang manu giani wak nok tang marok video tongo kalau thangnai pe manu rok jenu ge rok Totor khanai gede o 10 tarikh ke 5 mas khanai norok nokbang khana ani tinin video wak bai ani dugan phungmani pula ok khai dugan je plan chimi tong dugan sur plan chimna video damani jenu gya tolao thangnai mano norok tolan video tongo jenu gya pulyangagi house mani rok keramani tabuk khai kaisa rekta grinya kha norok jenu gya tola thangni mano pulyani dugan bunti haitungmani tak bunti hayungkha norok kisa comment khaisa de buntingkha tabuk wak bo ang naji wak pulya charaini simina ramani jenu gya khai
to lao thang ni menom bo wak pulen chini pachak jora ang reino tongo wak rok ni update tai dukan rok ni update no norok no phuno ang jotono norok joti o video no so tongkhai like share comment subscribe khaidi tai kaisi kok je subscribe khaisi ya o video no bifuna subscribe khairi baji hamsung nai tini video norok sa tongkhai like share comment subscribe khaidi hambai chetom bye